Шупашкар ҫил-тӑман хыҫҫӑн майӗпен йӗркене кӗрсе пырать. Хула урамӗсемпе ҫуртсен картишӗсене талӑкӗ-талӑкӗпех тӗрлӗ техника тата дворниксем тасатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе мӗнле тунипе тата иртен-ҫӳрен шухӑшӗпе пирӗн корреспондент Алексей Еникин кӑсӑкланчӗ. Халӗ чылай ҫӗрте ҫакӑн пек картина курма пулать. Юр тыткӑнне лекнӗ машинсене кӗреҫепе чавса та кӑларса пӗтереймӗн. Айккинчен пулӑшу пулмасан кӗрсе ларнӑ ҫӗртех юлма пулать. Кашни кун ҫак фильтрта йывӑр ситуацисем пулса иртет, мӗншӗн тесессӗн ҫак вырӑна тасатмаҫҫӗ. Чавса кӑларатпӑр, пулӑшатпӑр пӗр-пӗрне. Кам тухаймасть, чиксе кӑларатпӑр. Юр вӗҫтернӗ кунсенче чылай водитель обществӑлла транспортпа ҫӳренине калать. Халӗ вӗсем хӑйсен машинисене тапратма хӑтланаҫҫӗ. Анчах та тасатман вырӑнсенчен тухма питӗ йывӑр. Нумай чухне ҫурт картишӗсемпе ҫурт хӗррисене лартса хӑварнӑ транспорт та иртен-ҫӳренпе юр тасатакан техникӑна пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫак машинсене пула урамсене тирпейлекен тракторӑн кунта темиҫе хутчен те таврӑнма тивет. Юр хӳсе лартнӑ ҫулсем вара тата та нумай. Юрне тасатмаҫҫӗ никам та. Вообще пӗр ҫын та тасатмаҫҫӗ. Ак ҫак урам, ҫак 50 ҫавна тасатаҫҫӗ. Вот ҫак тротуара никам та мар ҫак ҫӗрӗ вӑл. Ак ҫак лестницӑна уже никам та тасатмасть. Тротуарта аннӑ ҫӗрте трактор пӗтӗхсе кайнӑ хыҫҫӑн вообще никам та тасатакан ҫук. Мӗн чух хӑпарса кайнӑ ун уже. Сейчас эпир ватӑ ҫынсем ӑна йӑтӑнта аннӑ. Лару-тӑру кашни ҫӗрте тӗрлӗрен. Хӑш-пӗр вырӑнта чӑнах та урамсене юр ҫунӑ хыҫҫӑнах тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗриншӗн асап пулсан, теприншӗн юр ашса ҫӳресси савӑнӑҫ кӑна. Юмахра лайӑх пулса пырать. Тасататпӑр ӗнтӗ, тасатмалла. Арҫынсем тухса ӗҫлесен кӑштах ҫавӑнта пӗр ҫур сехет тем тума пулать. Иртнӗ кунсенчи ҫил-тӑманлӑ йӗпе-сапа чӑн-чӑн хӗллехи ҫанталӑкпа улшӑнчӗ. Урамра халӗ 14 градус сивӗ. Ҫакӑ вара юр тасатакансен ӗҫне самай йывӑрлатрӗ. Ӑшӑпа пусрӑннӑскер шӑннӑ май хытса пырать. Хула урамӗсенчен иртнӗ кун кӑна 4000 кубла метр юр илсе тухнӑ. Самосвалсем 552 рейс тунӑ. Дорекс пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫӗрлехи 3 сехетрен пуҫласа пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсене вӑхӑтра йӗркене кӗртес тесе тӗрлӗ организацирен хушма техника явӑҫтарса ӗҫе васкатаҫҫӗ. Эп паян ирех тракторпа тухса пӗрремӗш, кайран трактор лартма хушрӗҫ те кайран снег улӑшма карсарчӗҫ. Ывӑнатпӑр, ӗҫи нумай. Ну, трактор пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Хула администрацийӗ халӑха чӑтӑмлӑрах пулма ыйтать. Кашни ҫулпа тротуара пӗр кунта тасатса ӗлкӗрме ҫук. Малтан ҫын йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тирпейлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе хулара пурӑнакансем васкатма пултараҫҫӗ. Шупашкарта иртнӗ ҫулсенче пуҫарнӑ «Стоп-сугроб» акци те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫурт картишне тасатманни пирки сӑн ӳкерчӗк туса ятарлӑ адреспа ярса пама пулать. Ҫакӑ управляющи компанисене те яваплӑрах пулма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин, Павел Иритков.